Mpaka bono iga ase nacha goikaransigwa iga iga nonya inche tindi gocha iga iga. Lakini yabetereirie bono, gaki igo nare kobasaba ase obwororo, ase obuya bwa Nyasaye, chitariki echi chiaikire, Nyasae abakune chinkoro chiaino kera oyomo, erinde mobeke omwana oyo Kristo iga aria, omwana oyo one tereti, iga anchete obwanchani. Nonya nintwe iga iga nka, nere orenge buna omogamberi oito, gakwanire nonye na ase tata omwabo agochicha mang'ana make ase enka yaito, iga are gototebia naende ototebia buna omogambi twaigwa. Bono, ayio gatiekire koba, tiga Nyasaye atorende, naende nabo andendete goika bono iga, na inche namanyete ng'a ning'ike chingaki echi. Lakini ase eng'encho y'obuya bwa Nyasaye, ondendire mpaka naikire chingaki echi, chitariki echi chiaikire, omwana Christ agochia koegwa okoboko. Abanto barenge oo, mourners.